Чӑваш Республики пулас чемпионсене вӗрентсе пыракан хастар тренерсемпе палӑрса тӑрать. Канаш хулинче Григорьевсен династийӗ пур. Хӑй вӑхӑтӗнче хисеплӗ ветерансем хӑйсем тӗрлӗ шайри ӑмӑртура палӑрнӑ. Унтан ачисемпе мӑнукӗсене спорта явӑҫтарса Чӑваш Еншӗн курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Паян та Григорьевсем спорт шкулӗн сукмакне такӑрлатаҫҫӗ, ҫамрӑксене вӗрентеҫҫӗ. Владимир Григорьевӑн сумлӑ ячӗсемпе ҫитӗнӗвӗсене асӑнса та пӗтереес ҫук. Тӑхӑрӑн виҫӗ ҫула ҫывхараканскер биатлон енӗпе Атӑл тӑрӑхӗн тата Чӑваш Енӗн чемпионӗ, РСФСР тава тивӗҫлӗ тренерӗ, Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Канаш хулин хисеплӗ гражданинӗ. Мӑшӑрӗ Дина Федоровна Владимир Яковлевичӑн вӗренекенӗ пулнӑ. Ҫиччӗмӗш класа Уҫырмаран Канашри шкула ҫӳреме пуҫланӑ хӗрача спортри ӑсталӑхне туптама пулӑшакана унтах тӗл пулнӑ. Улттӑмӗш ҫулта Владимир Яковлевич арминчен килнӗ. Вара ҫав ҫӗн ҫултан уже пирӗн шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вара ҫав шкулта пире поступить тунӑ. Пӗрмак уже ачасене пухса тренировкӑсем тунӑ. Пӗрмак эпир тренировка, лайӑх тренировка. Ачасем пирӗн питӗ лайӑх тренироваться тунӑ. И вара ҫав ҫак ман класс 11 класс пӗтерсен пурте первый разрядпа. Тренировкӑсене пӗрне те сиктермен Дина Федоровна. Ҫакӑ йӗлтӗрпе ӑмӑртса утӑм хыҫҫӑн утӑм ҫитӗнӳ тӑвассине витӗм кӳнӗ. Шкулти чемпионран пӗтӗм тӗнчери стартсен ҫӗнтерӳҫи таран ӳссе ҫитнӗ. Паянхи пек майсем пулман. Лайӑхрах йӗлтӗрне те пысӑк ӑмӑртусене хутшӑннӑ чухне кӑна панине аса илет. Унӑн сумлӑ ятсемпе наградӑсен шучӗ те ҫук. Темиҫе хутчен РСФСР чемпионӗ медале илнӗ, Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑмӑртусен 17 хут, тӑватӑ хут Раҫҫей чемпионӗ, тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Ҫирӗп кӑмӑллӑ тренерсем яланах тӑван тӑрӑхӗнчи пултаруллӑ ҫамрӑксен ӑсталӑхне туптама пулӑшассишӗн тӑрӑшнӑ. Пире ҫак Канашран питӗ чӗннӗ. И Шупашкара, и ӑҫта та чӗнмен, чтобы ӗҫлеме, мӗн тума. Но эпир нихҫан та ҫак Канаша поменять тумарӑмӑр. Владимир Яковлевич Канашри Владимир Воронков ячӗллӗ спорт шкулӗнче 40 ҫул директорта ӗҫленӗ. Ҫак хушӑра нумай пултаруллӑ спортсмен вӗренсе тухнӑ кунтан. Вӑл шутра Владимир Воронков Олимп чемпионӗ те ун патӗнчех ӑсталӑхне туптанӑ. Халӗ хӗрӗ Надежда 13-мӗш ҫул ертӳҫӗре тӑрӑшать. Вӑл хӑй те йӗлтӗрпе ӑмӑртассипе тата биатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ. Григорьевсен мӑнукӗ Мария Владимирова 2016 ҫулта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ пулса тӑнӑ. Ҫемье паян та пулас чемпионсене хатӗрлессипе ҫине тӑрса ӗҫлет. Канаш хулинче спорт аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал кунта йӗлтӗр ҫулне ҫӗнетнӗ. Ӑна ҫӗршыври спорт министерствин нормисемпе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртнӗ. 180 ытла ҫын лармалӑх трибунӑсем вырнаҫтарнӑ, кӗпер тунӑ, виҫӗ ҫухрӑм трасса тӑршшӗпех хунарсем ҫунаҫҫӗ. Ҫуран чупса ҫӳренӗ ҫак вырӑнсенче, ҫуран легкоатлетсемпе пӗрле. Вот. А кайран ҫавӑн пек шухӑшсем кӗрсе кайрӗҫ те пирӗн. Ҫакӑнта йӗлтӗрпе чупмашкӑн стадион тумалла. Аякка кайса ҫӳремелле мар. Хулана кӗрсен, парка кӗрсен ҫакӑнта пӗр вырӑнта йӗлтӗрпе те чупма пулать, роллерпа та ярӑнма пулать. Ҫуллахи вӑхӑтра, хӗллехи вӑхӑтра йӗлтӗрпе чупма пулать, потому что аякра мар. Чӑнах та, халӑх яланах пур кунта. Халӗ спортсменсем хӗллехи ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем Скандинави уттипе ҫӳресе сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров, Юрий Гурьянов.